は第2部を始めたいと存じます。でフロアからご質問をいただいておりまして、そのご質問はシェイクスピアが第4幕で、マスク仮面劇を使っていますけれども、それはそのジェームス朝の宮廷での流行をに反応したのでしょうかというご質問でした。話の途中で十分に質問に答えたつもりですけれども、was Shakespeare trying to respond to the popularity of the mask at the time, especially in the Jacobean court? Well, as I said, in the court of King James I, especially with his Queen Anne, there was a great popularity of the mask. In the reign of Queen Elizabeth, I don't remember ever coming across a mask. In Shakespeare, only one case of a mask. There is a masked ball in Romeo and Juliet, but it's not presented as a mask. But in this case, for the betrothal ceremony of Ferdinand and Miranda, there is a mask with Ceres and Juno and Iris. ですからマスクは大体mythological beings を中心にしていることが多いです。そしてその時代の専門家はベン・ジョンソンだった。そして私の考えではテンペストに出ているマスクはシェイクスピアにあまりふさわしくないと思います。そのマスクの中で引用することができる言葉がほとんどないです。シェイクスピアの文体と随分違います。ですから多分マスクのためにシェイクスピアはベン・ジョンソンにやはりあなたはマスクの専門家だからこれを書いてくださいと頼んだかもしれない。私の考えではシェイクスピア学者が誰一人もそのようなサジェスチョンを出したことがないけれども、やはりファーストフォリオの編集者が全部シェイクスピアの 手から取ったものだと主張します。そしてシェイクスピア学者はその2人の編集者をそのまま受け入れるけれども、私が言っているようにその編集者は本当言うことはないです。They are not telling the truth. このマスクはベン・ジョンソンによって書かれたものではないか。ベン・ジョンソンの文体はそれほど優れていないと思います。私もベン・ジョンソンの劇をかなり読みましたけれども、それほど深い印象を受けなかった。ではテンペストは美しいセリフがございますから、神父様に習っていくつかの、引用箇所をご一緒に読んでいきたいと思います。Admired Miranda。Admired Miranda ですから2ページの真ん中。Further scene of love between Miranda and Ferdinand as she tries to help him because he's carrying logs and she's trying to help him. And then he puts down the logs and says, Admired Miranda, indeed the top of admiration, worth what's dearest to the world. But you, O you, so perfect and so peerless, are created of every creature's best. じゃあ一緒に Admired Miranda, Admired Miranda,
indeed the top of admiration, indeed the top of admiration, worth what's dearest to the world, worth what's dearest to the world. But you, oh you, but you, oh you, so perfect and so peerless, so perfect and so peerless, are created of every creature's best, are created of every creature's best. そして、world の後で、点と書いてあります。もう少し長いセリフですけれども、その中で、grace という言葉が出ています。つまり、in Shakespeare's ideal heroines、シェイクスピアの、いいヘロインたちが、ほとんどグレイスと関係があります。ですから、聖マリアと関係のあるじゃないかと思います。So Shakespeare sees ideal heroines as full of grace. ですから、ミランダもそうです。そしてミランダの名前は、マテアドミラビリスとビルゴ・ベネランダという、聖マリアのタイトルからなっています。So, Our Lady,聖マリアはビルゴ・ベネランダとマタ・アドミラビリスと書いてあります。ですからミランダはその2つのタイトルからなっているじゃないかと思います。それからその、Prospero welcomes this fair encounter of two most rare affections. そして、その次の有名な、セリフ、Our revels now are ended. やはりそれが多分テンペストにおける一番有名な、スピーチ、だと思います。ですから全部書きました。ですから私は全部もう一度読むことにいたします。Our revels now are ended. These are actors, as I foretold you. We're all spirits and are melted into air, into thin air. And like the baseless fabric of this vision, the cloud-capped towers, the gorgeous palaces, the solemn temples, the great globe itself, yea, all which it inherit, shall dissolve, and like this insubstantial pageant faded, leave not a rack behind. We are such stuff as dreams are made on, and our little life is rounded with a sleep. ですからもう一度部分的に私の後について Our revels now are ended. Our revels now are ended. These are actors. These are actors. As I foretold you, as I foretold you, we're all spirits. We're all spirits. And are melted into air, into thin air. And are melted into air, into thin air. And like the baseless fabric of this vision, and like the baseless fabric of this vision, the cloud-capped towers, the cloud-capped towers, the gorgeous palaces, the gorgeous palaces, the solemn temples, the solemn temples, the great globe itself, the great globe itself, yea, all which it inherit, yea, all which it inherit, shall dissolve, and like this insubstantial pageant faded, and like this insubstantial pageant faded, leave not a rack behind, leave not a rack behind. We are such stuff as dreams are made on,
as dreams are made on, and our little life is rounded with a sleep, and our little life is rounded with a sleep. All which is inherent shall dissolve. それは、聖ペテロの第二の手紙の引用です。ですから、ペテロも世の終わりになると、すべてが everything will dissolve in fire と、言っています。ですから、シェイクスピアは、ペテロの手紙から引用していると思います。そして、まるで Great Fire of London を予想しているかのようです。そして、カルデロンの劇の名前は、後になりますけれども、やはり同じ考え方、Life is a dream と言っています。そして、その次は、The rarer action is in virtue than in vengeance. They being penitent, the sole drift of my purpose doth extend not a frown further. ですから皆様と一緒。The rarer action is in virtue than in vengeance, in virtue than in vengeance. They being penitent, the sole drift of my purpose, doth extend not a frown further, So stay Prospero vows to break my staff, bury it certain fathoms in the earth, and deeper than did ever plummet sound, I'll drown my book. To break my staff, Mina, break my staff, bury it certain fathoms in the earth, and deeper than did ever plummet sound, I'll drown my book. 一つの単語は sound. So the meaning of sound, the sailor, 水夫がどれほど海が深いかこう言って they make soundings. So they sound with a plummet. They use the plummet for sounding, for hearing the sound of the bottom. That is the meaning of sound. それからエピローグは And my ending is despair unless I be relieved by prayer that pierces so that it assaults mercy itself and frees all faults. それから部分的に And my ending is despair, unless I be relieved by prayer, that pierces so that it assaults, mercy itself and frees all faults.ありがとうございました。はい、じゃあどうもご苦労様でした。